Good day, everyone. This is, kung nakilala kamo ini nga boses, this is Jobert. And also, an akon sapit kay hi, hin-o ba tak sapit? What's up, what's up? Hi. Ako ngayan hi Constantine, ha mga diri nangingilala. Yana, nakilala na kamo. Sige. So, hello guys. You're welcome to our first episode. Wow. An amon podcast. Pakilala ni, pakilala ni. Oh, sorry, sorry. Kauna ko nakilala na kamo akon. Pero, by the way, I'm Melvin Copioso. And next. Next. Ini, very VIP ini, VIP. Maupay nga gab-i ha aton ngatanan. Ay, ako hi Red. Basta Bombo, Redyo. Wow, ayos ah. Redyo. Ayos, ayos. Oy, may-ada pa. An sikat ini nga kuan. Basketballer. Mic check, mic check. Okay na ba? Hello, hello, hello. Mic check. Ako ngani hi Jalen. Peace out. Oh, peace out. Oh, pero Oh, diri to peace out. Salamat. Pero may-ada pa kita pero usa. Na out pa. Igpapakilala naton an aton direktor. Director. Oh, Direk. Ipasa ko ha imo, Direk. Hello. Ako Justin, sound technical director. Grabe ya, oy. Wala diha. Kailangan pa bang i-memorize yan? No, no. Love lang. Okay, so, ano ba't aton bagan, kay ano baga nagsusugad ini? Actually, bro, May podcast. Actually, bro, this is our first time, di ba? First time ba? First time ta ini nga mag-podcast, di ba, gihapon. So, thankful kita kan Direk nga may-ada niya mga gamit ba nga ginpamalit. May-ada kita supply. Supply. May-ada kita supply. Oo. Grabe ni nga. So, kakaiba, aton director. Grabe nga effort. Ano, si Kuya Red, may Ano sasabihin daw. Mayayakan ka, Melvin? Yes, I agree. Grabe, agree siya, agree. Pero, by the way, adi kami yana, if, kun maaram kamo, kun hain kami yana, adi la kami ha Astrodome. Pero, Hain Astrodome, kuan, ka Jobert? Astrodome? Maaram na ito, yari, kun taga Tacloban hira. By the way, kami ngatanan, puro kami taga Tacloban. Except it usa ngadi nga babayi. Taga Manila pwede. Diri, kay ano sa, taga ano man, taga Burauen. Oo, taga Burauen. Ano sa, taga di ba, di ba taga Tabango ka, bro? Pero bro, quiz, kuan ako. Ano sa, taga Palompon? Palompon. Oo. So, diri kita tanan Ano sa, taga Palo? Actually, ako la taga Tacloban talaga. Kuya Red la ngay-an taga Tacloban. Sorry la, guys, sorry, magsaragbot. Waray ka klaro. Oo. So, di ba? So, yana pala, diri kami nagkakarasya. Mamamati pa ba kamo? Hamon? Mamamati. Actually, okay la tumawag gihapon kamo. Bro, mamamati ito hira kay it aton topic, bro. Very important. Ngan, actually, may-ada sense. May-ada sense kay labi na ha mga student. Oo. Labi na ha mga student. Tama. Actually, ini nga topic, random la ini nga napag-isipan ba. Kay, syempre, this is our first time. So, kun magkamay-ada kamo hin mga technical difficulties nga nababatian, so, pasensya na kay damo pa it amon aradyason if ever. So, Okay, since first man la. So, okay. Since first, siyahan ito hiya. Oo. Tama. Tama, tama. Pero, pero yana, kun second, first pa ba ito? Ikaduha na, pero, oo, ikaduha na. Anyways, tama, tama. An topic naton yana kay an aton direk may naisip nga topic ba. Oo. So, ano ba it bagan Bagan random thoughts la hiya, bro, nga actually, bagan ha mga student gihapon, pag nababatian ini nga word, bagan nagkukuan na hira, bagan makapoy man ini nga, sige, igyakon ko na la topic. Ano ba talaga ito? Pati imo, bro, nakapoy ka imo. Topic kami. Nakapoy ka imo. Topic, bro. Waray pa ligoy-ligoy. Sige. Sorry, sorry, Kuya Red. Nag-iisog na, Kuya Red. It topic ngay-an kay ano ba kuno na-start it day? Ha Sunday or Monday? So, Kay-ano siya topic? Kan Direk, bro, kan Direk. Kan Direk. Kan Direk. Sugod ni Direk. Sorry, Direk. Ay, pagreklamo kan Direk. Sorry, Direk. Sige. Okay. Sige, start kita, start. Reklamo. So, kay ano ba bagan amo it aton igta-tackle nga topic? Bagan, kay ano ba hiya big thing para ha mga students? Yes, bro. Kay ano bagan issue hiya or kailangan pag-usapan? Ako, may-ada ako baton. Ayun, si Melvin, si Kuan, Melvin. Para akon, it reason amo it aton topic kay most na akon nababatian, damo it bagat nareklamo ha, bagat ha Monday. Especially Monday kay bagat damo ba't nareklamo kay yana matrabaho na liwat, sa dito, tas Students man ada, so kana trabaho. Ay, may-ada working student. Oh, may-ada work, may-ada assignment ba? Homework ba? Homework. Yun, yun. Work, work. Oh, homework. Homework, oh, homework. Diri magin papatapos, Dolph. Sorry, sorry, sorry. Sige. Okay, sige. Patapusan niya. So, amo ito, bagat amo kailangan naton yana i-clear. Nice, nice. Tapos kun ano it kuan ba, it pa ito, importance. Importance. Ano? It kuan, ito na adlaw. Oo. Ito Sunday tas Monday. Okay, sige. Tapos kun ano it nauna. Nagets ba niyo? Waray. Nagets ko, Melbs. Ako, magigets ko pala, pero sige, padayon. Yun. Pero siguro, for me, kun it student it mga pakianhan, students it mga pakianhan ba? Kun ano it nauna, siguro it ira igbabaton Monday. Kay ano? Ginyakan ko la ini ha kay para nagbi-build akon bagan conflict ba? Kay siguro it iyo answer Sunday, o para may-ada magkakabatonay, sugad ba? Ikaw. Monday ako. Ikaw. Oh, Sunday. Sunday. Oh, di ba? Sige, ako la Tuesday. Ayaw ba? Para man ito choices. Oh. Ay, ikaw, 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 ikaw. Adik. Para akon, it pinakauna talaga is Sunday. Kita daw ha kalendaryo, Sunday nauna. Ah, yun. Uy, may-ada iba Monday. May-ada iba. Makusog na to nga. May-ada to gintatawag nga, nakalimot akon tawag ito. Gregorian calendar? I think, amo ito, yeah, Gregorian calendar. But we are following the universal calendar, which is Sunday it una. Ah, yeah. So, priority talaga naton Sunday as the first day of the week. Kay God first. Ah, tama liwat. Tama. So, diri man ak makakasiring ngadto nga diri tama kay gingamit na hi God. Okay, okay. Sorry na, sorry. Okay. Okay, and that's all for today. Ay, waray, waray pa. Di ba? Mabaton pan Monday. Pero for me, wala pa tayo sa plot twist. Oo. For me, Monday kay, for me la ha. Oh. Oh, for you later. Diri for you. Diri for Melvin, for Rudolph. For you talaga, for you. For me. For you la. Kay, actually, Monday na-start kay, Time. De, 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 ade, ade. Ano tawag it Sunday ngan Saturday? Sunday and Saturday. Weekend. So, katapusan. Oh. Di ba? Oh. Ano ka, Kuya Red? Di ba? Sheesh! The count of. Di ba? Weekend. Tama, liwat. Tama, tama. Good point, good point. Okay. Tama. Sige. Ano tawag it Monday to Friday? Weekdays. Weekdays. So, na-start it day ha Monday. Kay Saturday ngan Sunday, weekend man. Aw, sige. Aw, sige, Bert. So, it akon answer, Monday na la gihapon. So, na la. Ay, na-support na hi Melvin. Monday na la ako. Pero, balitaw. Ako, an Sunday, actually, considered hiya as half. Pwede hiya maging weekend, pwede gihap hiya maging weekday. Kay most of the students are also studying during Sundays. Kay nagre-ready na hira para at Monday. Oh, bisan waray nira Sunday class, pero they are preparing. Pero an mga nagmamasteral, an mga working students, may-ada gihap ito nira klase at Sunday. So, I think, may-ada gihap nira masisiring kon Sunday talaga it first day of the week, di ba? So, nice, tama adto nga weekend nga yakan. Pero not all people are considering Sunday nga weekend because they have priorities, they have work to do, and also for students, they are also preparing for their studies. Pero ano it im mayayakan, Jalen? Si Jalen, ayun. According akon mga na-hear na mga thoughts niyo. Wow, grabe talaga. Summary. Oh. Ang magtatapos. Therefore, I conclude. Diri ini pagtatapos. Nag-start pa la ako. Ah, start pa la. Yun, opening statement pa la. Wow! An opening statement, closing na nato. Oh, grabe. Judgmental tak mga kaupod, guys. Baga, please bear hi ira kay baga mga judgmental. Ginja-judge dayon tak opening statement. Ah, yun. Sige, sige, bro, padayon, bro. Pero, Para akon, start of the week talaga it, ano, Sunday. Kay, ano hiya, I consider it nga, ano, bagan dida, ano, bagan nag-ano, nag-iipon hin, ano, hin, nag-iipon ano, lakas, ba ito? Ipon hin, according kan Jobert, lakas ba iton ba, ano, to start their week right. Siring pa nan usa nga quote nga para to maging mas maupay it ira, ano, week. Kay kun baga diri nira ginpa-plan out it ira week, tapos waray hira mag-plan out ha Sunday, which is amo it akon igko-consider nga first day of the week it Sunday, diri gin maupay it ira week, nagiging diri maupay it ira mga nahihimo. Amo kailangan maupay it Sunday, ginpa-plan out na nira it ira week ito para magiging smooth. Maguti la it ira problem. Oh. Na, good point, good point. Ikaw? Para naman ha akon, yeah, Sir Rodolfo. Importante mo to. Ano ito nga topic, bro? Bro, Sunday, Monday, Sunday, Monday. Oh, sorry. Oh, sa ibang podcast, ano? Ibang topic. Oo. Para ha akon, depende kasi kay Sunday libre ako. Monday, bagan diri man masakit para akon kay nagtitigang man tak trabaho ha kulop man. Ah, nice. So, para akon, same, same. Everyday weekend. Pero an Monday to Friday, paid hiya nga weekend. So, bagan, nice, nice. Para akon, kun akon may kan mga students, nagkukuri ngada, magtrabaho na kasi kamo. Diri, bro, pa-study la nira. Pag-graduate la nira. Pag-graduate nira, trabaho na kamo. Pero, bro, may igyayakan ada hi Direk. Direk? Oo. Oo. Direk. Adto na, Direk, Direk. Direk, ano na kita, Direk? Si Direk, kay waray pa niya, ano, idea. Hiya nag-suggest kasi ini. Tas, pero di pa hiya nakakigyakan. Ah, yun. Sige la kuno. Hi Direk kasi gusto niya anonymous la hiya. Siguro taton Direk busy. Ah, busy. Tagan tan oras. Pero what do you think talaga nga kay ano helpful hiya nga mabaroan naton kun ano hiya nga, ano it nasisiyahan niya? Oo. Kuya Red, based on your, That's good. Diri hiya meant to debate, pero this is an eye-opener also for everybody nga na may other days of the week. Oo. Ah, yun. Actually, an na-mention naman kanina naton an calendar, di ba? An Gregorian calendar. Yes, Gregorian calendar. It is actually based gihap han Hebrew calendar gihap. Sunday talaga it first day of the week. So, pero ha iba nga religion, Monday talaga nira una. Pero most of the religion talaga nga gingagamit, Sunday is the beginning of the week. Beginning. But for those working, for example, an mga nagwo-work or an mga nagsa-study, may-ada man kita sinisiring nga mga ISO, di ba? Ano an ISO? International Standards. Standard. Yes. Monday is considered as the first or the beginning of the week for, ano to, uniformity and time. But for so many cultures around the world in this earth, Sunday talaga an Sunday talaga. Masisiring ko nga start han aton week. Week. Which is connected ngadto han akon first point nga ha calendar pala una an Sunday. Oh. Pero maaram ba kamo na may-ada term na ano? May bala. May-ada to term na ha Monday, gintawag nga Monday blues. Monday, ano? Monday blues. Monday blues? Kay ano? Like, well known ito ya, na bagan phrase. Bi na magyap Sunday blues. Mas sikat it Monday blues. Kay bagan never ak nakabati hin Sunday blues. Pero Monday blues, kay bagan, it mga iba nga tawo, they see Monday as very dreadful ba na kuan. So, and I think that's why people, ha Sunday pa la, na-prepare na hira. Oh. Para ha battle na ira iga, ano, iga-overcome. Anyways, bro, ano, adi na la, kuan, regardless ha work, ano pa it im nabibisihan ha mga weekday, ha weekdays? Mabuhi. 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 Syempre, as an adult, bagan ito ba na one thing na na-realize ko ba na habang kay syempre di na kita bata. Ito ba na bagan everyday, bagan mas nagigin tuod an thought na anytime pwede ka, bagan pwede ka mawara. Ah, that's nice, bro. May-ada ko kuan, bro, question ngay-an. Mao pa ito nga, good point. Pero di pa tapos, ano yun? Ah, sige, sige, good point. Naiya la ako, good point. Pero niyan, bro, may-ada ko question. Niyan. Sige. Comment la ako. Oh, ano man it im question? Adi, bro, ngay-an. Tapos ka na yan. Napaisip la ako, bro. Oh, sige. Regarding, nayakan kan adult ba? The word adult. napaisip ako kay an bata pa kita, naghihinakan, gusto ko na dumako. Gusto ko na maging adult. Pero an naging adult na kita, an lagas na, nayakan liwat, gusto ko bumalik pagkabata. So, what is your thought about that, kuan? Ano, about that topic? Naghibagan, stuck pa ako na, no, mamamatay. Stuck pa ako, ano, isip, tas nag-iba na kita. Pero sige. Kumbaga, I agree. Diri, bagan, kuan man gihapon hiya. Fulfilling man. Kay bagan, syempre, an bata pa kita, asya gusto naton magin adult, kay ano, para mahimo naton an mga bagay-bagay na gusto naton buhaton. Right, or right. Magkamay-ada kita hin mga bagay-bagay na an aton gusto, no? So, baga niyan nga adult na kita, kaya naton ma-achieve. For example, pumalit hin bagan bado or bagan gaming station. Wow. Di ba? Sapatos. So, bagan, asya, ano, asya, bagan yana nga dako na kita, mas mafu-fulfill na naton an aton bagan inner child. Mga sugad hito. So, nahi-heal hiya. Nahi-heal na. So, baga, paano naman yung an pag-adult na, na gusto bumalik pagkabata? Kay ano may sugad? Aw. Kuan na ito, bagan gender disorient or order na ito. Na bagan ano? Ah, yes, si Jalen. According la hito nga ano, an mga bata nga mga gusto maging matanda na or an mga matanda gusto bumalik pagkabata, na akon idea liwat ito nga depende la na, pa sa nakon na la, ano, depends la situation gihap it na liwat it tawo. Waray ini depende, waray ini answer. Pero na, kasi, ano, para akon, may-ada kasi mga, may mga bata talaga nga gusto nira tumanda dayon kay gusto nira ma-experience kun ano ba ini, bagan may envy ba. Oh, ini nga mga matatanda na or mga adult, nagagawa na nira it mga certain ini na mga nahihimo or sugad siring niyo, nakakapalit na it ira mga gusto or kun ano. Kay kun bata kita, di ba? Pero hi Rudolph la adto nakakapalit. Ako, bro, di pa man nakakapalit an gusto. Mga may limitations kay at bata pa ngani kita, naakoy kita tat kag-anak, ginsasaway kita. Diri kita nakakapalit, pero tat mga kalugaringon na gusto. Pero kun lagas na kita, nakakapalit na kita. Pero kun an mga ano liwat, lagas nga gusto bumalik pagkabata, amo liwat ito an mga ano, an mga na-stress na hira an sinisiring nga ano. May-ada sinisiring liwat kasi nga ano, ambot kun guys, nabaro kamo ini nga term nga ano, midlife crisis. Nabaro ba kamo iton? Midlife crisis? English, midlife crisis. Iton ba nga Kabati ko pala ito, bro. Hala, agad. Ito nga midlife crisis. In mga na-hear ko ito nga baga, ano, na mga balita nga midlife crisis, ada iton mga pares ha aton edad, mga Ako ya, 25. Ada 25 to, ano, harani mag-30, sugad ito, mga 25 to 29. Ada ito iya. Okay. Quarter life. Oh, pwede gihap, pwede gihap quarter life. Basta amo ito iya, guys, kay bagan, bagan, bago ito nga phase, guys, may sinisiring liwat nga, ano, bagan, early, ano, early teenage stage ba kita? Iton ba nga kaurugan nan mga early 20s, mga ga-graduate pa la college, tas after ito, masabak hira, ano, nga mga trabaho ba, trabaho, mga ano, trabaho ba, mga ano, ano, world. So, ano man ito hiya? Pasensya na, guys, ha. So, ano hiya, baga nagkakamay-ada an, ano, probably an phase ba, pag, ano, pag transition, pero transition, amo, gusto nira bumalik pagkabata kay waray problema, kontra ini, ginfe-face nira, mas nai-stress lugod nira. Tama, tama. Gets ko an point ni Jalen. Ay, Kuya Red, may Kadi ko kan Kuya Red kay may idea gihap. Actually, gusto ko like kuan la, an midlife crisis, an edad dito niya is 40 to 60. An quarter life crisis, amo ito an 20 to 30s nga edad. Nakaka-experience hin mga kuan, mga challenges naton. Pero gets ko an point ni Jalen. Kay an point ni Jalen, kay asya kuno gusto an mga bata magdumako dayon. Bro, kay nagsasamuol ka, bro. May candy, may kumaon akon Mentos. Sorry, sorry, sorry. Nakatawa lugod ako. Pero ito, kuan, gusto daw kuno dumako dayon kay because, kuan, kay because para ma-achieve nira an ira gusto mapalit or gusto nira nga mga bagay or gusto nira maging. Actually, the wisdom behind iton nga people who wanted to buy everything ha iya life, di ba? Kay tungod nga may-ada niya sinisiring nga mga ambitions ngan frustrations an iya younger age nga at this point, diri ko pa man kaya ini mapalit kay waray ko kwarta. Pero when I get this job, tas medyo nakaka-earn na ako for a living, so that's the time na pwede na ako makapalit. So I think there is a self-gratification nga nahihinabo. Kay ikaw mismo, pinaghandaan mo talaga ini nga moment nga mapapalit mo niya when you reach that point nga may-ada ka talaga, you earn for the living na talaga. So, I think that's something nga ginhihimo talaga urog yana nga mga students nga nagkakamay-ada trabaho. Like, ikaw, Balvin, ha naeskwela ka, waray ka man adto ginkakaon dati. Yana, ha nag-graduate ka na, waray ka la gihap ginkakaon. Sorry, sorry. Baka magasa ikaw talaga. Okay. Kay kailangan mo la ipakita amon nga di ka nag-iiniba kun Diri. Hi Melvin kasi, baga niya na kasi aton grupo, hit nag-iiniba. Oo. Kay baga ha aton kasi dinhi nga tanan, mga full-time workers kasi kita. Sige. Tas si Melvin kasi, since freelancer, so baga waray kita oras para ha iya. Tama. So baga feeling ko nagdudumot ada hi Melvin. Asya, baga nag-iiniba kita, pero iya pananaw, baga kita tag-iniba. Pero so, Ben, amo ito, pagtrabaho na kasi. Living the freelance life. Grabe. Balitaw. Freelance. Balit na gets ko kamo. Gets, gets. Kaya ano, kaya di ako. Tagan tan conclusion kun Conclusion. Tagan tan conclusion ta topic. Bro, ano difference it opinion ngan conclusion? Oo, oo nga pala. Kun kuan ya, kun opinion, makakasulod ka. Kung conclusion, diri ka makakasulod. Kay close yun. Close. Anyway, anyway. Maupay, bro. Maupay ito, maupay ito. Kuan ka ngayon. Very updated ka ngayon mga jokes. Taka, taka. Anyways, guys, amo man la adto naton mga topic yana ba, pero di ba nag-make sense, make sense siya kay damo it aton ideas nga nasi-share ba nga, hala, oo, ngayon ano, mga nabaruan nga, so, amo ngayon ano, sugad ngayon hiya. From Monday, Sunday, to masteral, to Ano timo, ano ini nga category nga aton mga topic ngayon? Random, random la ini, random topics la. So, Okay. This is the first podcast na random topics talaga. Random pero may sense. Yes. Random pero may sense. Yun. Pero anyways, this is our first, ano, podcast. So, Are we ending? We will be end, Wala na tayong time? Okay. Wala na tayong battery. Wala na, Hindi tayo. Wala nang pambayad ang ating direct. Pero, guys, we are here in, hain kita yana, Kuya Red? We are here in In Tacloban Astrodome grounds. Astrodome grounds. So, tambay la kami, guys. So, kun hin-o ha iyo an willing magtambay nga sugad la ini it setup, nga we're just talking la kun random thoughts. Kun mga, labi na mga inputs nga da. Oh, di ba? Ano nga adlaw yana? Sunday. So, Sunday is the first day of the week. Ah, grabe. So, yana April, ano yana? April na yana? 14. 14, tama? Oo. Oo. So, amo to aton pinaka first airing it aton first podcast, di ba? Yes. So, we hope may-ada na kita pinakadamo nga audience. Sunod, adto na kita sulod it Astrodome. Nice. Yan, ako, adi kita gawas it Astrodome. Sunod, adto na kita sulod it Astrodome. Oo. Amo na, Melvin? Tama. That's right. That's right. I agree, I agree. Pero, guys, abangan niyo, abangan niyo ha Spotify, ha sunod nga maabot, guys, may video na kami. So, ha YouTube, ha Facebook, ipo-post gihapon. Facebook page. Facebook page. So, guys, that's it for tonight. Yes. Thank you an iyo mga pamati.